Агьмад стха, фикир гайила, Аллагьди чаз и лезгийриз ганвай чӀехи бахт я, чаз чун вири сад-садан гъавурда акьазва. Фикир гайила, гьар са хуьре авайди, гьар са районда авай инсан, вич и районда тушиз хьайитӀани, амма муькуь районда авайдани гъавурда акьазва. Бес икӀ ятӀани за фикирзава, вучиз чун чи чӀалал рахазвач. Заз аквазвайвал, гзафбуру чпин гъвечӀи чӀавалай аялриз дуьз тербия гузвач. Аялар телевизордин вилик чӀехи жезва. Маса халкьарин, миллетрин мультикриз ва я гьахьтин шейэриз килигиз чӀехи жезва. Аялрин тербия дуьз тахьай вахтунда, аялдиз жуван чӀал чир тахьай вахтунда гъвечӀизмаз, гьада чӀехи хьайила гьадаз фикир вахкудани? Ва мад заз аквазва са бязи хизанра, эгер са маса районда вичин свас гъанатӀа, гьадахъ галазни башламишиз урусдал рахаз са бязи гафар са тӀимикьван дегиш я лугьуз. Гъавурда акьазватӀани са вуч ятӀа дегиш я лугьуз, урус